Zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no tuaj txog ntawm ib lub zos Hmoob no, tsis paub hais tias lub zos no lub npe hu li cas na. Muaj ib co co tseem tuaj muag khoom, tuaj muag sai nyiaj, muag tej xauv nyiaj, muag teeb nyem, muag cov es xam ntau tsav ntau yam na, kuv coj nej mus saib na. Ze rau peb Hmoob lub paj tsiab peb caug lawm, lawv kuj tuaj muag khoom muag khaub ncaws lawm ntias li no na. Tib co tsheb tuaj kev deb tuaj xwb. Thaj tsam no nyob rau sab Xais Nyab na, moos Xais Nyab, tab sis mas lub zos no tsis paub hais tias lub npe zos hu li cas. Txoj ncauj ke yog txoj tom no na, qhov no yog rov qab mus rau tom Xais Nyab lawm. Ib tsoom phooj ywg na, lawv mas muag qib tag nrho tau nyiaj ntau kawg nkaus li na. Xyoo no mas qib sab tom no mas tau nqi heev na, ib lus 8500 nkaus na. Xyoo no yog leej twg ua tau ntau mas ntshe tau nyiaj ntau heev. Lawv lub zos no kuj tsis tau noj peb caug thiab, tseem tab tom yuav txog lawv paj tsiab peb caug xwb na. Kuj muaj cov hluas nkauj zoo nkauj ntxim siab kawg nkaus li thiab yom.